to aprangsi press media korte ingjir atumhan nikan kimi kardom pajir blok kardom nilimen ke longkiri terang nili harak bisonat sareli boys hostel hikim kerang 2020 ani haladak CM sir ningkimi penajok adata karbitang te karbipu laso alangli lamcak bitikang si so teng pensi alangli haladak rat amai pielong lamcak bitikang lo lasi kopai kelam lu stemila lockdown corona lockdown 2020 bangke doko kamase la 2021 pensi kim rang pon bom lo lasi halas tak kim rang bom hotame bisonat akorting je doan tame atokono karbi doan setame ningarong lo lasi haladak kim kerang tame thangnat ni dumana pasung ponpe la pente ladak kim rang bon hu non puta kim rang pon bom la lasi juga damtang Oktober ciklopen lo alangli RTI activist pusigupu donesor rongfar alangli nilifan kaike ta phun pensi nilifan nang distawar re lasi alangli bangke kene halaso kikim kerang apu taksi alangli poisa nang dimandun tangkanang dimandun laso tangkanang dimandun magalalo dak JI thengtom peron alangli dumanta pulo lasi niliphan bangke last 30 November to sikipu la 30 November aprang jong sinang poisa na pipe pulo tangte 30 pena pitke diri tum jad step te medeng po sikipu lasi alangli ke Kajulong ating de angreng constituency pensi iturpu lasi alangli extortionist tong claim jima matte political leader tong claim jima lasi esona mai sona alangli claim wedang jipolo hala daki kim kerang non puta kim rang bom la athia tak manager non pura do bom athia tak project non pura jujela hala daki non boundary wala tangalo lepen architecture ju rong party rong be lepen akola thongno be statue to metangi alo lepen boys hostel te metanglo penon aprang aswa thake par do poni phantanon ni tum ki madang konplo lepen non ke claim ke damji la non kene hola pilo kudam po kitchen room dola lepen kola dak rest house dola lasilason alangli tangka maha nangke hangdun thap hadak kalbi khaidu pu kalbi tang de kalbi matha thepen alangli tumlason nangke ther ke hapen ke laso jone pe sinili chicha kone delo athe alangli alisita nili phan confrontation dopen tingki sarang kunili phan nang pupe alang li kaike da phun sinai kol ilphan alang li bangke 30 November aprang poisa nang pinang po lapso approve ke non ilong kado juga damtang kadbilame damai laso reception committee ke sengan ni mata alang li phunang kol laso sa me non pura dilong recording do alang lagi bubang ke 30 November aprang yang sinang li itu macam ki napa juje kuludang te la so apu thak bang ke jadi step te medeng po tamane ko pilo 30 November mane 30 November bang aprang posa nang pinon tadi bang samri na lasi lasona muni tumhan ke khei kaching hon pang he gabe pu chini lor pensi niri sedame alangli lason extortionist ke chok che po joine pe selang liphan FIP choklo nami tangka balo na dima nili phan tangkanan diban ke lakre pho laso lakre pho bang ke JI thengtom terona tumhanta pulo dottot tumhanta pulo gari lo hang det chi alang litu ke ther ke hap lasi alangli RTI awada durke lason kalima posi dili mathata RTI awada durke
lam thu lam jok pansi tingki je thanang ji alang li ani sita niliphan confrontation do de kaita phun ma sinanga thana ke hap lasila sonamuni tumke political leader puta hokdam nang nirma posi non ke bang jilangani tame amreng homosti long kedu atokan lo karbi atuan phata nilika chuni bang lalo lasila son extortionist akam ke claim jongse alang li claim bom lang kulo tangte alang li ke kosan sik thei kaching hon longri longpat kaching thurjia alang li kosan sik claim pon thekpo pusin nili jongpon tangte batangkan lakre pona ha bunale tum ani beti kelama ni tuma hin ban pipe alang li ke non puta chetong sarpen le bating ki sarpen ta na hang he phun pen nang thera ha bare lo lab dat pen ke ko alang li phun nang thera ha madat pen ke ni lige alang li phan ke extortion physic ko alang li ko malo tepen alang li jei ta kali engineer ta kali tepen authority amuni ta kali si nili phan non makam patang sera alang li ko mal kasi nili jongpa tangte udah alang li rong har jangno gini je konse din mokhar droi club lam ti bank one ahok kali tar mane 15 finance commission bangke ke chengsi ni tum order ibin pen claim pon bom lo laso pensi ni tum la daga project ke heigo la first order ke claim mane tender jodat pele ni tum kam claim kali la posi claim pon bom da bom lo mane ke kon ani party si no lam viral do so puthan nang di hin pen mane isi gas ki pisu sing som kam pem lipin pen kam ka relay kan chu ya lai ko ya putha nilihin pen kamatha pona tengte alang li borsing rongfar la pena kolang li dhonesar rongfar la so angbong ka chingki che thana la malong nilimen ta le pondok alang li borsing rongfar ta mi pupon lo jela so kam ke continue kam claim bong non puta kam claim bong lang pot asila son dong no ke wan pon ke nili alang li phan ke chok che pusi sodak pen pin rem pon lo pen konon ke bang jilanga ni yong selection puthun bo prote nili hin pen me ko beleng step dek pon tu